An Santos nga Ebanghelyo para yana nga adlaw. Pebrero 4, tuig 2026. Miyerkules han ikaupat nga simanahan katuigan. Kinuha dida kan San Marcos, kapitulo 6, bersikulo 1, tubtub 6. Binaya ni Jesus ito nga dapit, ngan inuli ngadto han iya kalugaringon nga bungto, nganan iya mga tinunan sinunod ha iya. Nagtutdo hiya ha sinagoga ha adlaw nga iparahuay. Damo an nakadto nga mga tawo nga nanhipao sa hira han pakabati ni ha iya. Diin ba hiya kuha hini nga hibaro nagpakian na hira. Ano ini nga hibaro nga ihinatag ha iya. Inuunan uba niya hin pagbuhat hin mga milagro. Diri ba hiya an panday nga anak ni Maria ngan bugto ni Santiago, Jose, Judas ug Simon. Diri ba naguukoy dinhi an kababayin-an nga iya kabugtuan. Sanglit, igin sa likway hiya nira. Nagsiring hi Jesus sa ira. Tinatahod an manaragna bisan diin nga dapit. Labot la didaan iya kalugaringon nya bungto. Han iya kaurubdan nganan iya panimalay. Wara hiya makahimo hin pagbuhat hin mga milagro didto. Labot la nga gindun-an ngan gintambal niya inpira nga mga magsakit. Dako an iya paghipausa tungod han kawaray nira pagtuo. An Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka o Kristo. Haliputay nga pamalandong. Ikita nga mga tawo, diri danay naton maiwasan nga diri magkamay-adaan mga personal biases ngan prejudice ngadto hiton iba. Danay may ada kita subjective nga pagkulaw hiton usa nga tawo. May da naton mga preconceived negative judgment nga dahaira ngan danay waray ngani basihanan ngan diri manggud naton danay hira kilala sugad kakilala pero may da naton sugad nga perception pagkita haira may da naton diri maupay nga impression nga perhaps rooted hiton aton fear or ignorance or past wounds or recurring issues iton aton kinabuhi. Dako iton impact hiniha aton kay madagmit kita hiniman husgar hiton iba. Nga nagiging distorted iton aton pag-perceive hiton sitwasyon ngan hiton kamatuoran mismo. Didahini napupugnan kita nga mas mag-engage pa ngadto hiton iba. Ma-enjoy iton usa nga experience or humalarom pa iton aton pagkita iton usa nga butang ngan damo la. Sugad ang nahinabo didahan aton Ebanghelyo. Inuli ni Jesus ngadtuan iya kalugaringon nya bungto upod an iya mga tinun-an. Kundi diri maupay an impression han iya mga kababayan ha iya. Nasa an Ebanghelyo nga ginsalikway ni rahiya. Sugad nala an ira impression ha iya tara kay ura-ura gud an ira pagsusun kan Jesus ngan mga bias na hira kan may adadako nga prejudice sa iya. Siguro kun waray la adto hira pagsinusun kan Jesus sa iya mga buhat nga mga mag-upay ngan kun waray nira pabayi an ira mga biases ngan mga prejudice sa iya nga makaulang han ira pagkita ngan therefore nga makilala pa Jesus bangin mas nahingangaupay pahira bangin mas nagiging proud pahira iya. Iton ayat ha aton hini nga Ebanghelyo yan ang adlaw nga payaan naton iton aton sugad nga mga tendency pagin bias ngan iton aton mga prejudice ngadto iton iba nga tawo ngan hiton aton pagiging mga close-minded hiton mga butang. Gintatawag kita pag-abri hiton aton kasing-kasing o guna-huna. Iton Dios nagyayakan
nga nagpapahayag liwat hiya hiton iya kaburuton, pagkaluoy ngan gugma pinaagi hiton aton igkasitawo. For example, sanglit kun bias kita permiton iba, kay permila kita tigsuson nga nahininiring kita nga hikitala iton permi maaram nga nakakaintindi, diri naton mapapansin ngan mare-recognize iton presensya iton Dios ngan iton iya buhat nga adaliwat iton ordinaryo nga mga panhinabo ngan simple nga mga tawo. Amen.